Хәылбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы: аибашьра иннажьыз ахьаа. 23 шықәса раԥхьа марттәи ажәылараан иҭахаз аибашьцәа ргәаладыршәеит Аԥсны араионқәеи ақалақьқәеи рҟны. Аинвестициатә программа анагӡаразы акомиссиа аӡымҩангагақәа рыԥсахразы аконкурс аихшьаала ҟанаҵеит. Очамчыра араион аҿы ауааԥсыра ргәабзиара агәаҭара иалагеит. 23 шықәса ҵит Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан аԥсуа архәҭақәа Гәымсҭатәи афронт ала Аҟәа ахақәиҭтәразы ажәылара еиҿыркааижьҭеи. Аибашьра афырхацәа Аҟәатәи рбаҟаҿы иахьа ашәҭқәа шьҭарҵеит атәыла ахада Рауль Ҳаџьымба, Жәлар Реизара аиҳабы Валери Бганба, ашәарҭадаратә хеилак амаӡаныҟәгаҩ Муҳаммад Қьылба, аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ Шамиль Аӡынба, Жәлар Реизара адепутатцәа, аибашьра аветеранцәа, аруаа, ауаажәларра. Март 15, 16 1993 шықәса ирыдҳәалоу ахҭысқәа атрагедиа дәаҟьоуп Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраҿы. Ҳажәлар иузхамарҭәаауаз ацәыӡ роуит ҳԥеиԥш зҳасабуаз уи аамҭазы. Ҳаҳҭнықалақь ахақәиҭтәраан аԥсадгьыл ахьчаҩцәа иаадырԥшыз агәымшәареи афырхаҵареи наунагӡа иаанхоит абиԥарақәа ргәалашәараҿ. Ари амш аҽны Аԥсны ахи аҵыхәеи даҽазныкгьы ргәаладыршәоит уи ажәылараан иҭахаз арԥарцәа. Ҳаҳҭнықалақь аҿы урҭ ахҭысқәа ирылахәызи атәыла анапхгареи ауаажәлари Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан иҭахаз рбаҟа амҵан ихырхәаны ашәҭқәа шьҭарҵеит. 23 шықәса раԥхьа марттәи аҵх хьшәашәа рҽалакны Гәымсҭа аӡиас ирны, уи аҿықәаҿ игылаз ақырҭқәа раԥхьатәи рхырӷәӷәарҭақәа ирыжәлеит аԥсуа еибашьцәеи хатә гәаԥхарала иҳацхраауази. Аидысларақәа цон Гәымсҭа аҩадатәи ацҳа азааигәареи Ачадара ақыҭа агәани. Амчқәа шеиҟарамызгьы аибашьцәа ҳаҳҭнықалақь аҳабла ҿыц алалара рылшеит. Усҟан ҳаҷкәынцәа рҿаԥхьа дҵаны иқәгылан Гәымсҭа ацҳа иқәсны рышьҭахьҟа иаауаз аибашьцәа амҩа рыҭара. Арҭ ахҭысқәа анымҩаԥысуаз агәаӷьреи афырхаҵара ӷәӷәеи аарԥштәын. Ҳаибашьцәа ирҭахын ҳтәыла аҳҭнықалақь излауала ирласны ахақәиҭтәра. Аҟәатәи астратегиатә ҳаракырақәа аанкылан, аха ианвар 5 рзеиԥш усҟангьы ажәылара ақәҿиара амамызт. Ашьаарҵәыратә еидысларақәа рышьҭахь аԥсуа архәҭақәа рпозициақәа рышҟа ихнымҳәыр амуит. Аҳәара мариоуп, аха иара аҟаҵара акәын ицәгьаз, аха аӡәгьы дхьаҵып ҳәа сгәы иаанамгеит, дымхьаҵӡеит. Иара аӡәы, усҟан, ОЗК ҳәа нас ус иҟоуп, ар иршәырҵо арезина иалхны, убри амшала аӡә иагаз дҟалеит, асудырк иакыз дҟалеит, егьи ахы иагаз дҟалеит, ари баша усӡамызт. Аха иахьатәи аиааира убри иацҳалоит сара, избанда, уи ҟамлар, ҽак ҟамлар, са сыӷәӷәоуп, снеины ахы саҿагылоит ҳәа уи иауӡом. Уи, нас, џьоукы ирҳәоит, усҟан ииашамызт, нас ииашан. Уи иахьа акабинетқәа аҟны ҳрыҩнатәаны ҳанцәажәо, аиашақәа зегьы аадыруан. Аха усҟан, уажә ииашамыз зҳәогьы абжык иалахәымызгьы дыҟоуп. Раԥхьа ажәылара цон қәҿиарала, аха Қырҭтәыла архәҭақәа аҿагылара ӷәӷәа еиҿыркааит, еиуеиԥшым амзызқәеи арратә ус аҿы аԥышәа амамзаареи рабџьар ирымаз ахьмаҷыз иуҳәа ирыхҟьаны ажәылара ԥсыҽхеит. Урҭ ахҭысқәа ирылахәыз аибашьра аветеранцәа ирҳәоит зегь реиҳа иуадаҩыз ахьаҵра шакәыз. Ҳара ҳбаталион есымша аира апозициаҿ итәан, апозициаҿ итәан есымша, нас аҭабиаҿ ҳтәаӡазаауан, ҳаԥшын адҵа анҳауаз ҳәан, ҽазыҟаҵара ҳаҿын, нас 14, 15 мза шыҟаз, шьҭа иаадыруан ажәылара шыҟоз. 15 рзыҳәан ус ҳаштәаз, 14 рзыҳәан ҳаштәаз ус ҳаанхеит, ҳзымцӡакәа, нас 15 рзыҳәан иҟалаз, ну, аӡы ҳарсит, аӡы ҳанарс, уи аиаша азыҳәан убри аҟара иҭынчран, иааџьоушьаратәы ҭынчра ыҟан убри аҟара, даже хысбжьык мгаӡаҭамыз, хысрак амаӡакәан аҩнқәа рыҵаҟа ҳнеит. Аҩнқәа рыҵаҟа ҳаннеи, даара иӷәӷәаны ҳазыԥшын, аха асҵәҟьа ҳазыԥшӡамызт. Аиҿахысра ӷәӷәаны иҟалеит. Аиҿахысра цон бжь-сааҭк инарзынаԥш аиҵахра цон, уи ихәқәаз ҟалеит, иршьыз ҟалеит, насгьы уи аҟара аԥышәа иҳамамыз иахҟьаны, аиаша сҳәап, аӡәы арыӷьарахь дцеит, аӡәы арымарахь дцеит зҳәаз еиԥш, абас аҭагылазаашьа даара иӷәӷәахеит. Нина Габуниа Ҭарнаа лԥазаҵә Мераб дҭахеит март 16 рзы. Иара афгантәи аибашьра дахьалахәыз азы аԥышәа имоуп ҳәа зегь реиҳа ишәарҭаз аҭыԥқәа рахь ддәықәлон. Ари ажәылара иара изы иҵыхәтәантәихеит. Аӡиа Нхыҵ абрахь Зелённое ҩны рҳәоу сыздырам, ианалла, ианикәша, иаҳәшьаԥа Џьопуа Баҭалгьы иаргьы еицын. Џьопуа Баҭал дырхәит, ахы аниааха, Мераб днеихагыланы ишьа дкажьны дцозма, убри аамҭазы Мерабгьы дыхәны ишьапы рҳәазо, Баҭал дшихагылаз ианикәша, итапанча ааҭихын, ихы илақәа иршәан, иԥсы ааҭиххеит, аӷацәа ҽреимҭаӡеит. Урҭ ахҭысқәа рыгәҭа иҟаз аҩбатәи ажәыларатә баталион аибашьцәа ари амш аҽны еснагь арахь иаауеит ирыцҭахаз рҩызцәа ргәалашәаразы. Урҭ иахьа ацәажәара рцәыуадаҩуп, избанзар, ари ажәылараҿы ирыцәҭахеит рбаталион аибашьцәа реиҳарак. Аӡы ҳарны ҳажәылара ҳандәықәла, аминақәа ахыҵыз ҳақәшәеит. Иҳалшоз зегьы ҟаҳҵеит, аха ҳацәҭахеит аҷкәынцәа рацәаны. Тариел апомощь даԥхьеит, аха урҭгьы иаҳхьымӡаӡеит, убарҭ иҳазҳацымхрааӡеит. Иҭахаз рацәаҩхеит. Иҭахаз рацәаҩхеит, 16-ҩык убри иаҳцәҭахеит. Дара рҽазыҟаҵара итәан, рҽырӷәӷәаны, аха рыӷәӷәарҭа ҟаҵаны итәан. Уаҳа ԥхьаҟа ҳзымцаӡеит, нас ус ҳзыҟаз, шәгьежьы ҳәа априказ ҳауеит. Еицыз зегьы уахь ҳарны ҳцеит, аха ҳанаауаз ирацәаҩны иҳацәҭахеит. Иаанхазгьы абра ижәбо абжаҩык шьапы змам, аграқәа зауз роуп зегьы. Ну, убыс иҟалеит, аибашьра еибашьроуп, аӡә дҭахоит, аӡә даанхоит, убыс. Ари ажәылара рҽазыҟарҵон хымԥада, аха аӷа илихыз астратегиа еиҳа ԥыжәара аман, ахықәкы анагӡаразы алшара маҷын. Ҳара аӡы ҳарит ҵаҟатәи Ешыратәи амҩа ацҳа аладахьы. Убри ацҳа аладахьыҵәҟьа убра аӡы ҳарит. Ҳашашаз ҳаԥхьа адәы, аҟәара ҳақәсны, нас адәы ыҟан. Адәы анаҩс абри дача Гречка ҳәа иашьҭан, иара уажәыгьы ус иашьҭоуп. Убри апозициа аҟынӡа ҳнеирц акәын, аха ҳашнеиуаз астена ҳаԥхьа иааҳҿагылт, анырцә ақырҭцәа тәан. Арахь адәы ҳазқәысуаз аминақәа ыҵан. Аминақәа ихабжьаз рацәаҩуп. Мартәи ажәылараҿы аԥсуаа иацәыӡит 200-ҩык иреиҳаны аибашьцәа. Ари аоперациа аҭоурых иазынхеит ақәҿиара змамыз ҳәа, аха аветеранцәа реиҳараҩык ргәаанагарала уи аҵак ду аман анаҩс аиааира агараҿы. Сима Аргәын, Ельдар Дамиров, Ҭемур Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымбеи Жәлар Реизара аиҳабы Валери Бганбеи иахьа ашәҭқәа шьҭарҵеит, иара убас Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан иҭахаз аԥсадгьыл ахьчаҩцәа Гагратәи рбаҟа амҵан. Атәыла ахада убасгьы еиликаауан ақалақь ахадара иаҵанакуа аусбарҭақәа аԥсшьаҩцәеи аныҟәаҩцәеи рыдкылара ишазыхиоу. 23 шықәса раԥхьа Гәымсҭа аӡиас ирны Аԥсны аҳҭнықалақь ахақәиҭтәразы ижәылоз ҳаруаа ирыцын Гагратәи арԥарцәеи аҭыԥҳацәеи. Урҭ амшқәа раан фырхаҵарала иҭахеит, ахәрақәа роуит Гаграа. Иахьа, март 16 аҽны, аԥсадгьыл ахьчаҩцәа Гагратәи рбаҟа амҵан ашәҭқәа шьҭаҵаны, иҭахаз ргәаладыршәарц инеит аибашьра ахәра ззыннажьыз аветеранцәа, Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба, Жәлар Реизара аиҳабы Валери Бганба, араион анапхгара, ауаажәларра, ашкол хәыҷқәа. Иазгәаҭатәуп ааигәа абаҟа акәша-мыкәша шыдрыцқьаз, ҿыцны ишьҭарҵеит ахаҳә. Ари аҭыԥаҿ иҟалоит афырхацәа рбаҳча. Гагра араион ахада Беслан Барцыц Аԥсны Ахада изеиҭеиҳәеит, абаҟа ахьгылоу аҭыԥ инаркны амшын ахықә аҟынӡа абаҳча анаҩс ишыҟало ашҭа хада. Есышықәса уи аҟаҵаразы араион абиуџьет аҟынтә иоурыжьлоит 6-6 миллион мааҭ аԥара. Уажәазы амшын ахықә ахәҭак аҟаҵара иалагахьеит, зыԥсы зшьо амшын ахь рцара-раара арманшәаларатә еиԥш. Атәыла ахада убасгьы даҭааит араион афымцеихшарҭа. Избанзар, аԥхын ақалақь фымца лашарала аиқәыршәараҿы ауадаҩрақәа аныҟало маҷӡам. В прошлом году так что была ситуация с выключениями по Гагрской зоне, наверное, в этом году просто для нас будет недопустимо. Поэтому то, что мы с вами заложили в качестве тех объемов финансовых средств для того, чтобы начать те минимальные работы пока на этом этапе, для того, чтобы провести вторую линию, спустить и попытаться разделить на два района, на две части, вернее, чтобы была нагрузка все-таки в сети меньше, была бы возможность как-то обеспечить курортный сезон более бесперебойный. Аҳәынҭқарратә еилакы Амшын Еиқәафымца Мчы адиректор хада Аслан Басариа иҳәеит, атәыла ахада инапынҵақәа инарықәыршәаны, аԥхын аԥсшьарҭа ҭыԥқәа фымца лашарала реиқәыршәаразы аусқәа рынагӡара ишаҿу. Была разработана проектно-сметная документация на предмет спуска воздушно-кабельной линии с подстанции Гагра-1. Вы тоже знаете эти проблемы очень хорошо. На Гагре-1 у нас были свои проблемы по мощностям, которые нам не позволяли увеличивать нагрузки, но тем не менее своими силами мы один трансформатор там поменяли на более мощный, 25-мегаваттный. Соответственно, по вашему поручению проектно-сметная документация готова. Её сумма составляет 6 миллионов 718 тысяч рублей. Кстати, мы, в принципе, открыли уже финансирование по этому вопросу. Соответственно, речь идёт о спуске воздушной линии с подстанции Гагра-1, расстояние порядка 1750 метров. Далее мы подходим к эстакаде Гагрской, уходим уже в кабельную линию. Это будет двухцепная воздушная линия. Далее два кабеля уйдут приблизительно в район Парка Славы и памятника. Атәыла ахада аенергетикцәа ирыдиҵеит изҿу аусқәа ианаамҭоу рхыркәшаразы. Гагратәи адәыӷба аанҿасырҭа ахыбра аҭоурых-культуратә ҭынхақәа рсиа ихыԥхьаӡалоуп. Уажәы гәҭакыс ирымоуп иара ахыб аԥсахра. Рауль Ҳаџьымба аихамҩа аусбарҭа анапхгара ирыдиҵеит аиҭашьақәыргыларақәа ирылагаанӡагьы ахыбра акәша-мыкәша ишахәҭоу идрыцқьарц, уи азы харџь дук аҭахны иҟаӡам. Иҳаҩсыз ашықәс анҵәамҭазы Гагратәи аӡеизгарҭа ду аҭӡы бгеит амшцәгьақәа ирыхҟьаны, избанзар иара 40 шықәса инареиҳаны иахыҵуан, убри аахыс араҟа аиҭашьақәыргыларатә усурақәа ирҿуп. Атәыла ахада изеиҭарҳәеит аусқәа ахьынӡанаргахьоу, ҳаԥхьаҟа ҟаҵатәыс ирымоу. Рауль Ҳаџьымба аргылаҩцәа ирыдиҵеит апрель мза алагамҭазы, мамзаргьы аҽеиҩшамҭазы русурақәа хдыркәшарц. Даур Инаԥшьба, Саида Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аџьынџьтәылатә еибашьраан Аԥсны иаҳҭнықалақь хаз ақалақь фырхаҵа Гәдоуҭа иргәаладыршәон марттәи ажәылараан иҭахаз аибашьцәа. Зегь рымҩа хан ақалақь агәаҿы игылоу абаҟа ашҟа. Аџьынџьтәылатә еибашьраҿы иҭахаз аибашьцәа ирызкыз абаҟа амҵан ашәҭқәа шьҭарҵеит иҭахаз аибашьцәа ранацәа, аветеранцәа, Гәдоуҭа араион ахадара, хыԥхьаӡара рацәала ашкол хәыҷқәа. Изызҳауа аҿар рзы рыԥсадгьыл аҭоурых адырра шхымԥадатәиу атәы рҳәоит арахь иааз абыргцәа. Дунеихаан хашҭра ақәхаӡом, ҳаҷкәынцәа рыԥсы ақәырҵеит, ҳара иаҳуалу, ҳара са сеиԥш иҟоу сахьынӡанеиуа сыздыруам, 80 шықәса ыҟан исхыҵуа. Аҿар ааӡара рҭахуп, рҽырԥшӡаны, рҽырхааны, абанҭ раҳаҭыр баны. Марттәи ажәылара 23 шықәса ахыҵра иазкыз агәалашәаратә митинг аҿы иқәгылоз иазгәарҭон аибашьраҿы рҵеицәа баша ишҭамхаз ихьыԥшым аԥсуа ҳәынҭқарра аҿионаҵы. Зыԥсадгьыл зхы ақәызҵаз аибашьҩы иан Валентина Гарскиаԥҳа ааԥхьара ҟалҵеит аԥсуа жәлар зегьы еидгыларц. Иҟамлааит абри аҩыза ахәылымӡаах, ҟалааит аидгылара, аҩызара. Џьанаҭ гыларҭас ирымазаап ҳхәыҷқәа. Гәдоуҭатәи абжьаратә школқәа рырҵаҩцәа марттәи ажәылара иазку ажәеинраалақәа ирыԥхьеит. Гәымсҭа ириит ахацәа ӷьеҩқәа, Аҟәа ргарцаз ԥхьа инеихеит. Рҭыԥ ихымҵит ирышьҭанеишаз, шьҭахьҟа ихьаҵны рыԥсы ргеит. Ԥхьаҟа ижәылаз рхы иамеигӡеит, аԥсра иаԥылеит хацәнымырха. Ирыцхраауа ҳәа уаҩ дымнеиӡеит, уи даргәырӷьаӡеит ҳаӷа. Аха иарбан ҳԥызымшәарц ҳәа адунеи аҿ ҳара абра, ҳаҽҳарӷәӷәароуп ҳаӷа ицас ҳәа, ҳаиҭазхәыцроуп ҳаԥсынра. Аибашьра аветеран, агәымшәаразы амедал занашьоу Заур Ҭарба март 16 1993 шықәсазы Аҟәа ахақәиҭтәразы ажәылара далахәын. Акоманда ҳмоуӡацызт, шәырроуп ҳаҟа. Ирхьыз агруппақәа ыҟан. Ҳахьылбааз убра тәым милаҭ рҟынтәи ацхыраара ҳазҭоз ҩыџьа рыԥсы ахәаҭан ихәныгатәын. Убра ихыхәнаагоз аҷкәын бзиа дсыцын, аӡәы 19 шықәса ихыҵуан, Ҷандаратәиуп. Абџьар ҳагьҳамаӡамызт. Амибжьы ҳааиуан еиԥш, ҳгәарҭан, иаҳгәыдырҵо иалагт, ахәцәа ҳаманы ҳзааиуаз. Марттәи ажәылара иалахәыз аибашьцәа ирҳәоит, Аҟәа ахақәиҭтәразы иҟаҵаз аҽазышәара алҵшәадахазаргьы, аԥсыҭбарақәа рацәахазаргьы, Аԥсны ар рзы шԥышәарҳагаз. Уи ашьҭахь, иалкааз агхақәа рҽеины, аиааира ду амҩа иқәлеит. Амра Амҷыԥҳа, Адам Рџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра. Иахьа Гал ақалақь аҿы иргәаладыршәон март 15-16 рзтәи ажәылараан иҭахаз Аԥсны аибашьцәа. Марттәи ажәылара Аԥсны жәлар ргәалашәараҿы иаанхоит ишьаарҵәыроу рыцхәны. Гал араион анапхгареи ауаажәларреи иахьа ашәҭқәа шьҭарҵеит аԥсадгьыл ахақәиҭра зхы ақәызҵаз афырхацәа рбаҟаҿы. Иахьа 15-16 март ҳгәаларшәа аниоуп 222-гьы иреиҳаны ҳаԥсуа аибашьцәа, ҳашьцәа, ҳаҳәшьцәа рхы зқәырҵаз ҳаԥсадгьыл ахақәиҭра. Усҟан алахьеиқәҵара ду аҟан, избанзар, адҵа иҳамаз ҳзынамыгӡеит. Аха арҭ иҭахаз ршьа ауп, ршьа ауп, избанзар, аиааира аԥсуа жәлар иргеит. Иахьа уажәраанӡагьы дара иҭахаз рымчала ҳҳәынҭқарра шьақәгылоуп. Владислав Арӡынба дуӡӡа иаҳзааигаз ҳашьцәа, ҳҩызцәа, ҳақәлацәа, ҳаҳәшьцәа, Ԥхыӡынтә иааз ҳашьцәа иаҳзааргаз ахақәиҭра иахьа амаҵура Анцәа ҳақәыршәа. 1993 шықәса рзы Гәымсҭатәи афронт аҿы ижәылоз архәҭақәа реибашьцәа, иҭахаз рҩызцәа ргәаладыршәон иахьа Аҟәа араион Ачадара ақыҭан. Абаталионқәа Гради, Беркути, Евкалипти реибашьцәа ирызкны араҟа игылоу абаҟа амҵан ишьҭаҵан ашәҭқәа. Еиҭалҳәоит Елана Лашәриаԥҳа. Март 16 аҽны, есышықәса еиԥш, сынтәагьы Хьырбеи Барцыц даҭааит аҩбатәи амаҭахысратә баталион аибашьцәа Ачадара агәаны ирызгылоу абаҟа. Иара иԥа Тарас Барцыц марттәи ажәылараан хабарда дыбжьаӡит, аамҭа кьаҿк иалагӡан дҭахоит аҩбатәи иԥагьы. Хьырбеи иҳәоит, Тарас иԥсыбаҩ анышә иахьамоу шизымдыруагьы игәы шҭынчу, уи ихақәиҵеит иԥсадгьыл. Ҩыџьа марттәи ажәылараан ицны иааит абра. Иахааит, аиҵбы дгьежьит, еиҳабы дзымгьежьӡеит. Абра исымоуп сара агазеҭ. Иахьагьы ибаҩ сымаӡам, дыӡәӡәаны дыҟоуп. Аха са сшәаӡом, сызмыршәо абри ауп. Ибаҩ сымамзаргьы, абри аиҳаб иоуп, абри аиҵбы иоуп. Абри аиҵбы сиазҵаауан, уара уеиҳабы дабаҟоу, Тарас дабаҟоу сҳәоит. Дбаауеит, дбаауеит ҳәа сеиҳәон. Ашәак иҳәошәа дҟәындҟәындо дыцқьаны наҟ драхьауҭа дыҩналон. Исеиҳәаӡомызт дышҭахаз. Дышҭахаз сеиҳәаӡомызт. Ашьҭахь ари данҭаха, ҳгәылацәа аҷкәынцәа исарҳәеит, абри идыруан, абри ишә дахьеицыз рҳәеит. Бениа Ӡыкәа ҳәа дыҟоуп, абри тренерс имаз, исеиҳәоит. Уара ани аӡы дамгәыӡит ҳәа сеиҳәоит. Хорошо, ибзиоуп сҳәеит. Аӡы дагазаргьы, аԥсуа изыхьуп дызгаз, ақырҭуа изыхь дамгәыӡит. Аллаҳ, сҩызцәа сыцәгьацәоугьы ргәы сыҭынч, сгәы сыҭынч ҳәа сҳәон. Ашьҭахь исааиуаз арҭ зегь рыла ҳагәқәа еиқәҳартәа ҳҿаҳхит, аха иҟамлари, аҩыза, ибҩа сымаӡам иахьагьы, заҟа схәыҷы жәбоит, ДНК сҳәан иҟам, ана сҳәан, ара сҳәан, зегьы ибҩа сымаӡам, аха гәырҭынчгьы исымоу убри ауп, ақырҭқәа рыԥсӡара аҩныҟа изгомызт, ҳа ҳԥсӡара акәым, абра џьара ибҩа каршәзаргьы, аԥсноуп ибҩа хо, иԥсадгьыл аҟны ибҩа ыҟоуп. Ахатәы бызшәа ахҭыҵыз аброуп, ахатәы бызшәа ахаҳәҳәо аброуп. Абри сара абра ацҳа сзықәшәо, абри Гәымсҭа ацҳа сзықәшәо, Тоҭаҟа сынцәоит. Снаԥшы-ааԥшуеит, иԥсны иҟазар са сабоит, сара иарӡбаӡом ҳәа сылаӷырӡ аауеит. Иухьи ҳәа аҳәсақәа сазҵаауеит, срыхьи, абас сыԥсы сҳәоит. Срыцҳашьа зегьы чымра аҭахны, рылақәа рыцқьалагоит. Ацәыӡ зцәыӡыз есымша дрыцҳауп. Ажәытәуаа рҳәоит, избанзар, мԥсыҽ уԥа диумырҵәуан, цқьа диҵәуаӡом ҳәа. Диҵәуоит, аха аҵәуашьқәа зегьы еиԥшым шәықәхҭоуп. Марттәи ажәылараан ҳаибашьцәа рҿаԥхьа дҵаны иқәгылан, Гәымсҭа ахәҭак аӷа иҟынтә ирыцқьан рышьҭахьҟа иааиуаз аибашьцәа амҩа рыҭара, арҭ ахҭысқәа раан агәаӷьреи афырхаҵареи раарԥшра гәаӷьуацәан. Аибашьцәа хацәнамырха ахақәиҭра иазықәԥон, уи аагараз иреигӡаӡомызт рыԥсҭазаарақәа. Марттәи ажәылараҿы аҭыԥ хада аанызкылоз иреиуан аҩбатәи амаҭахысратә баталион. Ари архәҭа адҵас иаман Универсам ҳәа иахьашьҭоу аҳабла ҿыц азааигәара, 16 еихагыла иҟоу аҩнқәа ҭарцәны, уаҟа ахырӷәӷәарҭақәа раанкылара. На 15, на 16 ауха абас ажәылара аҭахуп рҳәан, абра ҳтәан, ҳааит, ҳарт. Аӡы, нас, изыжәбо еиԥш, арҭ рыхцәажәара даара ицәгьоуп, аха, нас, жәак-ҩажәак исҳәарц исҭаху, арҭ рхашҭра нихаагьы, ҳашьҭахь игылоугьы ҳаҽқәагьы уи ираҳҳәалароуп, ҳхашҭыргьы ҟалаӡом, даара аҷкәынцәа ӷәӷәаны иҳацәҭахеит абра абаталион аҟны ижәбоит. Нас иаанхаз, иҳалшоз, иахынӡаҳалшоз хымш абра ҳаанхеит. Ҳхьамҵыр ҟамлаӡеит, шьҭахьла ҳхьаҵт, аха иӷәӷәаӡаны иҳацәҭахеит ҳаҷкәынцәа. Убарҭ хашҭра рықәымзааит, сыздыруам, ҳәашьа, абра аҷкәынцәа, арҭ еицқәаҵәҟьаз, еицтәақәаз Ӡаӡба Зурик рыцҳа, аԥсаҭа бзиа, абас Алик Цымцба, Аслан Хагәышь, арҭ рызегьы иҭахаз ирацәаӡоуп, агәалашәарагьы, аҳәарагьы даара ицәгьоуп, аха иахьа еизаанхаз хәыҷык шьҭа ҳмаҷхогьы ҳалагт, ааирагьы убак, ӡәык-џьык зымааиқәагьы ыҟоуп. Аха ҳарҭ иахынӡаҳалшо дара ҳгәалаҳаршәалароуп. Аҩбатәи амаҭахысратә баталион шьақәгылан агәыԥ ҷыдақәа Евкалипти, Гради, Беркути ирылаз аибашьцәа рыла. Аветеранцәа ирҳәоит, жәылара ицоз ишырзымдыруаз, рыԥсы ҭаны ихынҳәуоу, ихнымҳәуоу. Аҩбатәи ажәыларатә баталион аҿаԥхьа иқәгылаз адҵа анагӡаразы аӡиас арра иалагеит, ирзыԥҵәаз аҿҳәара инақәыршәаны. Ҳаруаа рзы иԥышәагаз марттәи ажәылара иацын аԥсҭбарақәа маҷымкәа. Уи аоперациаҿы ари абаталион аҟынтә 50-ҩык рҟынӡа ҭахеит. Ирацәаҩуп хабарда ибжьаӡызгьы. Гәымсҭа ахықә аан ҳҽеибаркны ҳшааз, ҳашеиқәшәаз ала ҳара абжа акәым, 200% ҳәа абас ала агәыӷра ӷәӷәа ҳаманы ҳаиааиуеит, Аҟәа ҳалалоит ишаҳҭаху, иаҳшаҟьоит аӷа хәымга ҳәа. Аха абранӡа ҳанаа, иахьа абри ҳахьгылоу Ҳаҭгәын аҟынӡа ҳанаа, ахырӷәӷәарҭагьы хәыҷык ицәгьахеит. Зны нас аиҳабацәа ҳаԥхьа уаҳа цашьа амаӡам рҳәеит. Ажәакала, ихыбгалеит аԥхьа ацара. Иара араҵәҟьагьы маҷӡамызт, ара аҷкәынцәа ӷәӷәаны икыдды ҳацәҭахеит. Ара иаҳдырқәоз Закан инаҩсгьы ара аурысгьы тәым милаҭгьы иаҟаз ақәыԥш аҷкәын, абраҵәҟьа ихьӡ Иунчис Андреи ҳәа. Убас Кәарта аҷкәынак, Рено Кәарта иашьа иԥа, абас иӷәӷәаны аснаиперцәа абас иҳацәҭахеит аҷкәынцәа, ахәцәа рацәаны иҳауит. Аԥхьа ҳцаргьы, 15-16-ҩык рҟынӡа ахәцәагьы ҳаман. Урҭ рыԥсҭазаарагьы даарагьы хәыҷык иуашәшәыран. Убри аҟынтәи убри зегьы аиҳабацәа абра иахәаԥшын, ҳахәаԥшын, ус ирыӡбит ашьҭахьҟа ахьаҵра ҳәа. Ахьаҵра еиҳагьы еицәахеит. Агәымсҭа аносилкақәа наҟ-ааҟ икны ишырыргозгьы, убраҵәҟьа изкыз ахы иаахан ихәны иигозгьы, ихаҭагьы аӡиагақәазгьы абасгьы ҳауит. Аҩбатәи амаҭахысратә баталион еиднакылоз Евкалипт, Град, Беркут ирылахәыз аибашьцәа рыхьӡқәа зну абаҟа аартын 2006 шықәса рзы. Иара аргылан ари абаталион аибашьцәа раԥшьгарала. Араҟа зыхьӡқәа ану рҟынтә 65-ҩык аԥсыуаа ауп, урҭ рахьтә аӡәырҩы иранашьоуп аҳәынҭқарратә ҳамҭақәа, ирыхҵоуп ахьӡ ҳаракқәа. Марттәи ажәылара лҵшәадахеит, аха наунагӡа аҭоурых иазынхеит Аԥсны ахьчаҩцәа рфырхаҵареи ргәымшәареи. Елана Лашәриа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра. Иахьа Гәымсҭа ацҳаҿы иаартын даҽа мемориалтә ӷәык. Уи аибашьҩы агәымшәаразы амедал занашьоу марттәи ажәылараан иҭахаз Рудольф Кәакәасқьер игәалашәара иазкуп. Рыхьӡ хашҭрас иҳақәу. Аринахыс ҳара еицеибашьуаз иаадыруеит, аха иззымдыруа аҿар ишхашәмыршҭын. Марттәи ажәылараан иҭахаз аибашьцәа ргәымшәара атәы еибырҳәалоит абиԥарала. Хашҭра зқәым урҭ амшқәа рзы аибашьцәа рыԥсы рхы иамеигӡа ицон ажәылара, Аҟәа ахақәиҭтәраз. Аибашьцәа ибзианы ирдыруан, знык аҳҭнықалақь рнапаҟны иҟалар, аиааира шыргоз. Рудольф Кәакәасқьер марттәи ажәылараан Гаидар ҳәа хьӡыс измаз агәыԥ далан. Уи командаҟаҵаҩыс даман Гаидар Иазыџьба. Март 16 рзы агәыԥ дҵас ирыман аӡиас Ирна апозициа аанкылара, аха уи даара ашәарҭара зцыз усын. Адҵа ҳауит аԥхьаҟа шәдәықәл ҳәа. Аԥхьаҟа шәдәықәл ҳәа ҳдәықәлеит, аха ҳабацо? Арахь хыхьынтәи абри ашьхақәа ижәбо рызегьы атехника ақәыргыланы ирыман. Уабахысуеи, иҟоуҵои, уабацо, уахьаауа, уи уаахьмыӡӷ аума ыҟан, иаша ҳҳәар ҟалоит, уи зынӡа уа ухы шьҭухуа, уи уашьцылозаап, нас убри аснариадқәа анааиуагьы, нас убри ихәны иҟоу ишҟа уҩуеит, ак сыхьуеит ҳәа угәы иаанагаӡом, убыс ауп са сгәы, нас ус иҟан иара убри аԥсҭазаараҿы, убри амомент азы, убри аамҭазы ҳа ҳазҭагылаз, усҟан џьара ухы хәыҵоуҵо, џьара утәаны, ухы хуҵәахуа ҳәа акымзарак ыҟаӡам. Рудольф дышҭахаз атәы еицыз аибашьцәа аҳәара рцәыуадаҩуп. Идыруп иара ажәылараан дышицҭахыз еиҭа Уаԥстәылантәи хатә гәаԥхарала еибашьуаз арԥысгьы. Агәыԥ амедеҳәшьа Нана Акаба илҳәоит, ахәцәеи аԥсцәеи ралгарагьы шыуадаҩыз, игәаӷьуацәан аиҿахысра ӷәӷәа ахьцоз аҭыԥ ахь амашьынақәа рынашьҭра. Ас ауп иансарҳәа, аҷкәынцәа нас аӡәаӡәала иааганы аблиндаж ахәыҵаҵәра ҳаҿын, арахь излақәаҳгоз ҳамаӡамызт, избанзар арахь амашьына ҩеиртә иҟаӡамызт, амашьынақәа аԥстәыла иаҿын изыҳан, аскорагьы уахь иҟаӡамызт. Ус дасу аӡәгьы имҳәааит, аӡәы аскора амашьынақәа неиуа, аӡә даҳго, даҳго, нас аҳәҳәара салагеит, атанк хәыт или БМПшка аажәга, ахәцәа ықәгатәуп асынтәи. Рудольф иԥсыбаҩ алгара рылшеит ианылашьца ашьҭахь. Усҟан еилкаахеит иара ӷәӷәала дышхәыз, изшьапык имаӡамызт. Дызбаз ақырҭцәагьы ҩынтә ихы еихсит, дшыԥсыз агәра ргарцаз. Рудольф ихыҵуан 24 шықәса, иара диҭынхеит аԥа, Капитон. Иара иоуп Рудольф ихьӡ зҳәо амемориалтә ӷәгьы аазыртыз. Капитон иаб дигәалашәаӡом, иара ихыҵуан 3 шықәса аибашьра ианалагаз. Аԥсҭазаараҿы ус иҟалеит, Санкт-Петербург инхоз Рудольф иҭаацәеи иареи аибашьра ианалага аҽны Аԥсныҟа иааит. Зыԥсадгьыл ахьчараз, злахьынҵа иаанагаз аибашьра иацу ашәарҭара аҿаԥхьа игәы меиҭаԥеит. Капитон иҳәоит иаб ила игәы шдуу, Рудольф иҷкәын ҭынч ԥсҭазаара имазарц иахҭниҵеит иԥсы. Рудольф ианашьоуп агәымшәараз амедал. Гәымсҭа ацҳаҿы мартәи ажәылараан иҭахаз аибашьцәа зегьы рхаҿсахьақәа ахьану аҭӡаҿы иҟоуп иара дызну аӷәгьы. Аибашьҩы згәымшәаратәы абиԥарақәа еиҭарҳәало, Аԥсны аҭоурых ҿыц ихьӡ азынхеит. Альбина Жьыԥҳа, Беслан Чхинџьериа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә филармониаҿы имҩаԥысит Аџьынџьтәылатә еибашьраан иҭахаз ргәалашәара иазку аконцерт. Уи иалахәын Вадим Судаков ихьӡ зху Москватәи аҳәынҭқарратә капелла, иара убас Аԥснытәи аҳәынҭқарратә филармониа асолистцәа Нана Черкезиеи Кристина Ешбеи. Дара инарыгӡон еицырдыруа аклассикатә рҿиамҭақәа. Афилармониа амузыкантцәа зегьы убас ҳазхәыцит, иаҳуалԥшьоуп, абас, Аԥсны аҵеицәа зегьы иҭахаз ргәалашәаразы есышықәса аконцерт мҩаԥгара. Иахьатәи аконцерт аҿы иалахәуп Москватәи ахортә капелла, Вадим Судаков ихьӡ зху. Иахьа ари акапелла дахагылоуп Вадим Судаков иҷкәын иԥа Анатоли Судаков. Иахьа Гагра араион аҿы ирылагеит акоманда-штабтә ҽеизгаратә ҽазыҟаҵарақәа рымҩаԥгара. Урҭ раан игәарҭоит арезерв аруаа руалԥшьа анагӡара иахьынӡазыманшәалоу. Ажәабжь ациҵоит Даур Инаԥшьба. Ашьыжь асааҭ 7 рзы Гагра араион арратә комиссар инапаҿы ирҭеит Аԥсны арбџьармчқәа рштаб хада аҟнытә имаӡаз ашәҟәы. Иара анаадырт еилкаахеит аҽеизгара шрылаҳәатәу абаталионқәа хәба еидызкыло абжьбатәи аполк арезерв аруаа. Ари аус азы араион аиҳабыреи амилициеи ашәарҭадара амаҵуреи апрокуратуреи ргәырҽанҵаны иалагеит арезерв аруаа ирзалху аҭыԥқәа рышҟа рнаԥхьара. Ианаамҭоу аҽеизгара шымҩаԥысуа иахылаԥшуан арбџьармчқәа рштаб хада аиҳабы Анатоли Хрулиови, атәылахьчара аминистр ихаҭыԥуаҩ Владимир Ануеи, арратә усбарҭақәа рнапхгаҩцәеи. Иахьа иаҳдыруазароуп, абри 1800 рхыҳәҳәо аҟынӡа иҟазароуп абри абригада иаҵанакуа ауаа, баталионк еидызкыло. Иахьа абри ала ҳәоуп ҳгәы ишҭоу, уаҵәы еиҭа афицарцәа, аӡыҟаҵаҩцәа, аиҳабацәа алархәны иҳамоуп аиқәшәара. Уа ҳарзыӡырҩуеит, нас, афицерцәа. Гагра араион абжьбатәи арезервтә полк еиднакыло афицарцәеи аршьаҟауааи нхоит еиуеиԥшым аҭыԥқәеи ақыҭақәеи рҿы. Аибашьратә шәарҭа аамҭазы арезерв аруаа уахь ауп иахьнеиуа, уаанӡа дара ирдыруеит иҟарҵаша. Пицунда ашәарҭазы адырра анроу, арратә шәҟәы иахьҭагалаз инеит. Убас рхы мҩаԥыргеит Лзаатәи абаталион иалазгьы. Иазгәаҭатәуп арезерв аҟны ҳаибашьра аветеранцәеи аиааира ашьҭахь зырратә уалԥшьақәа назыгӡаз ишыҟоу. Гагра араион аҿы имҩаԥысуа акоманда аҽеизгаратә ҽазыҟаҵарақәа хыркәшахоит март 18 рыҽны. Даур Инаԥшьба, Саида Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аахыҵ Уаԥстәыла ахада Леонид Тибилов инапынҵала Аԥсны атәылахьчара аминистр ихаҭыԥуаҩ Беслан Ҵәиџьиа, Аџьынџьтәылатә еибашьра аветеран, Леон иорден занашьоу Аслан Сангәлиеи ирыҭоуп Аахыҵ Уаԥстәыла атәылауаҩра. Аахыҵ Уаԥстәыла ахада Леонид Тибилов инапынҵала Аԥсны атәылахьчара рминистр ихаҭыԥуаҩ Беслан Ҵәыџьбеи Леон иорден занашьоу Аслан Сангәлиеи Аахыҵ Уаԥстәыла атәылауаҩра рыҭоуп. Уи азы аршаҳаҭгақәа рнапаҿы ириҭеит Аԥсны иҟоу Аахыҵ Уаԥстәыла ацҳаражәҳәаҩ Олег Бациев. Иҭабуп ҳәа иасҳәар сҭахуп, Аахыҵ Уаԥстәыла аҳәынҭқарра ахада иҟаиҵаз аҳамҭа ду, атәылауаҩра, иара убас иҭабуп ҳәа расҳәоит ихаҵгылаз зегьы. Аахыҵ Уаԥстәылантәи аделегациа идикылеит Аԥсны атәылахьчара рминистр Мераб Кьышьмариа. Мадина Плиева Аахыҵ Уаԥстәыла ахада инапынҵала ар ринерал Мераб Кьышьмариа ианалшьеит Аахыҵ Уаԥстәыла ашьақәыргылара 25 шықәса ахыҵра иазку аҳәынҭқарратә ҳамҭа. Уи аҳамҭа Аахыҵ Уаԥстәыла иреиҳау аҳәынҭқарратә ҳамҭа ҳәа иԥхьаӡоуп. Иара убас ари аҳамҭа ианаршьеит Аԥсны атәылахьчара рминистр ихаҭыԥуаҩ Беслан Ҵәыџьба. Аԥсны атәылахьчара рминистр Мераб Кьышьмариа инапынҵала Аахыҵ Уаԥстәыла аибашьраан ахәрақәа зауз рфонд ахада Мадина Плиева иланашьан Аԥсни Аахыҵ Уаԥстәылеи рыбжьара аиҩызаратә еизыҟазаашьақәа рышьақәыргыларазы амедал. Спасибо, что есть. Награда бывает красивой. Это когда рабочий класс в развитии. Но эти награды красивее тем, что свободу и независимость принесли. А внутри всё это трагедии, эти всё напоминания. Асмаҭ Шакаиа, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҳәынҭқарратә адҵақәа рынагӡара зылшо аилакқәа ралкааразы аекономика аминистрраҿы иаԥҵаз акомиссиа иахьа аконкурс аҿы аиааира згаз рыланаҳәеит. Абалқәа анеицырҵа анаҩс рыхьӡ ҳәан Аԥсны аҩныҵҟа аӡымҩангагатә системақәа 20 инарзынаԥшуа ркапиталтә ремонт анагӡара знапы ианҵахо аилакқәа. Ажәабжь ацырҵоит ҳкорреспондентцәа. 2016 шықәса рзтәи аинвестициатә программа аҳәаақәа ирҭагӡаны аекономика аминистрреи аилакқәеи аиқәшаҳаҭра рыбжьаҵаразы иаарту аконкурс мҩаԥган. Акомиссиа рыхәаԥшит инашьҭыз ашәҟәқәа, егьрыланаҳәеит Аԥсны араионқәа ӡыла реиқәыршәаразы аобиектқәа рҿы акапиталтә ремонт усурақәа рымҩаԥгаразы аконкурс. Акомиссиа агәцаракра зырҭоз афактқәа иреиуоуп: аилакқәа русура аԥышәа, адҵа нагӡаразы ирҭаху аамҭа, аусзуҩцәа рыла иахьынӡеиқәыршәо. Аобиект дуқәа ҳәа рыӡбахә ҳәан ақыҭа Дранда аӡымҩангага хада аԥсахра, Гал араион аӡеизгарҭақәа аремонт рзуреи, ақалақь ӡымҩангагақәа реиҭашьақәыргылареи. Иара убасгьы Ҷлоу ақыҭан аӡымҩангагатә системақәа рыԥсахра. Акомиссиа ахаҭарнакцәа аконкурс иазыԥҵәаз аԥҟарақәа ҳасаб рзуны иалыркааит арҭ аусурақәа рынагӡара напынҵас изауа аилакқәа. Аконкурс аҩбатәи аетап аан уи иалахәхеит аилакқәа ааба. Акомиссиа аусура иацҵахоит, уи алҵшәақәа рыла иалкаахоит егьырҭ алотқәа рҿы аиааира згазгьы. Иааидкыланы иуҳәозар, аусурақәа ирыхҭынҵахо аԥарақәа 71 миллион мааҭ дыртәоит. Обиектқәа ахархәаразы ирыҭахароуп ҳазҭоу ашықәс нҵәаанӡа. Акомиссиа иахьатәи аилатәара иалҵшәаны ишеилкаахаз ала, зегь реиҳа иду аобиектқәа еиҭашьақәнаргылалоит аҳәынҭқарратә еилахәыра Аԥсны ргылареи аилак Промтаж сервиси. Елана Лашәриа, Ҭемыр Гәыгәахиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Мызқәак раԥхьа Аԥсныҟа иаагаз еиҭаҵуа диагностикатә мыруга ахархәарала иахьа Очамчыра иалагеит ауааԥсыра ргәабзиара агәаҭара. Еиҭаҵуа амобилтә хәышәтәырҭа аҭааҩцәа аднакылон асааҭ 6-нӡа. Ари аусмҩаԥгатә иацҵахоит егьырҭ араионқәа рҿгьы. Ари аҩыза зымҽхак ҭбаау аусмҩаԥгатә еиҿкаан ҵыԥхгьы. Иара мҩаԥысуеит Аԥсны агәабзиарахьчара аминистрра апрограмма инақәыршәаны. Еиҭаҵуа амедицинатә хархәагақәа рыла агәаҭарақәа мҩаԥыргоит Аԥсны ахәышәтәырҭақәа зегьы рҟынтә еиӷьу ҳәа иалкаау аспециалистцәа. Арҭ аусурақәа мҩаԥысуеит ҩ-етапкны. Амчыбжь иалагӡаны ихыркәшахоит агәаҭарақәа актәи рыхәҭа. Еиҭаҵуа адиагностика ахархәарала аҳақьымцәа имҩаԥыргоит ашьагәаҭара, арентген, акардиологиатә, аурологиатә, астоматологиатә ҭҵаарақәа. Згәабзиара уашәшәыроуп ҳәа иалкаахо ахәышәтәырҭахь инарышьҭуеит. Сара исыԥхьаӡо даара ибзиоуп ҳәа. Избан акәзар, ажәлар зегьы араион иалсны еиҽаџьара изцом. Уи адагьы, нас, ицозаргьы хәыҷык ара зегьы ахә-аԥса азыҳәан аманшәалара ацуп. Ҳаргьы, например, организациа аҿынтә иҳааит, Аӡӷабцәа зегьы ҳахьықәгылаз ибзианы ҳрыдыркылеит, гәык-ԥсыкала, ирылшо ала акы ҳагыдмырхаӡеит. Очамчыратәи араионтә хәышәтәырҭа аҳақьым хада Мадона Кьышьмариа лажәақәа рыла, агәаҭарақәа рымҩаԥгараҿы ацхыраара ҟанаҵеит араион ахадара. Убри аан лара илҳәеит хәыда-ԥсада агәабзиара агәаҭара шымҩаԥысуа азы заа адырра шыҟаҵаз. Убри иабзоуразаргь ҟалап арахь хыԥхьаӡара рацәала ауаа ахьааз. Сегодня первый день диспансеризации. Мы её планировали несколько месяцев. Была проведена подготовительная работа, значит, проведена перепись нашего населения, нашего района. Создана единая база, электронная база данных. Каждый гражданин нашего района внесён в эту базу со всеми паспортными данными. Кроме того, мы разослали всем руководителям предприятий, организаций письма, приглашения, объявление того, что начинается диспансеризация. Эта акция проводится правительством, Министерством здравоохранения. Эта акция бесплатная, то есть все граждане, имеющие желание, могут пройти медицинский осмотр. В обязательном порядке будут осмотрены детишки, это дошкольного возраста, школьный возраст, работающее население, ну и граждане любые, кто к нам обратятся. Хышықәса раԥхьа Урыстәылатәи аҳақьымцәа ауааԥсыра рыҩныҵҟа хәҭа-хәҭала ргәабзиара зеиԥшроу азы агәаҭарақәа мҩаԥыргеит ҳреспубликаҿы. Аха уи иалнамыршеит атәыла зегь аҿы иҟоу аҭагылазаашьа аарԥшра. Агәабзиарахьчара аусзуҩцәа ражәақәа рыла, игәылҭәаау аинформациа аизгаразы 80% еиҳаны ирыхәаԥштәуп. Сегодня мы выехали в город Очамчиру после того, как завершили работу выездных бригад по Ткварчальскому району. Вот мы на днях были в Первом ГАЛ и завершили этап работы именно передвижной мобильной поликлиники. Диспансеризация, она началась ещё в конце прошлого года, она продолжается по сей день. Вот. Речь идёт о работе передвижной мобильной поликлиники в составе вот этих вот комплексов медицинских центров, в том числе передвижного рентген-комплекса, который вы видите, с участием всех необходимых специалистов. В поддержку персонала Центральной районной больницы. Поскольку район большой, много сёл и население большое, естественно, вот силами передвижной мобильной поликлиники мы будем выезжать в соответствующие населённые пункты, которые обозначены заранее. Адиспансеризациа ари згәы бзиоу реиԥш еиуеиԥшым ачымазарақәа зыхьуа ргәабзиаразы аҳақьымцәа рызгәаҭақәа роуп. Иара мҩаԥысуеит ачымазарақәа ианаамҭоу раарԥшреи рыхәышәтәреи апрофилактика рзуреи рзы. Адиспансеризациа хацыркын ноиабр 1 азы, уи алагеит Тҟәарчали Гали рраионқәа рыла. Агәабзиарахьчара апрограммаҿы ишазгәаҭоу ала, Аԥсны егьырҭ араионқәа рҿы имҩаԥысуеит еиҭаҵуа адиагностикала ауааԥсыра ргәабзиара агәаҭаразы аусмҩаԥгатәқәа. Алиас Қәарсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Иаҳхысыз ашықәс азы Гал араион Аладатәи ахәҭа иаҵанакуа ашколқәа рырҵаҩцәа хымз инарзынаԥшуа Галтәи агуманитартә коллеџь аҟны аурыс бызшәазы акурсқәа ирхысит. Ас еиԥш арҵаҩцәа рдырра аизырҳара хықәкыс иамаз Гал араион Аладатәи ахәҭа ашколқәа рҟны аҵара апроцесс аурысшәахь аиагара акәын. Ишдыру еиԥш, урҭ ашколқәа рҟны 20 шықәса инарзынаԥшуа қырҭшәала аҵара рҵон. Аурыс бызшәала аҵарахьы ииагоу Гал араион Аладатәи ахәҭа иаҵанакуа ашколқәа рҟны аҵаратә процесс амҩаԥысшьа аилкааразы даҭааит Аԥсны аҵареи аҵарадырреи рминистр Адгәыр Какоба. Аминистрра адҵа ахьынӡанагӡоу атәы Амра Џьынџьалԥҳа ланҵамҭаҿы. Иџьашьатәызаргьы, Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра ашьҭахь аҵыхәтәантәи ашықәсқәа зегьы Гал араион Ладатәи ахәҭа иахьаҵанакуа иҟоу 11 школ рҟны иуҳәар ауеит қырҭшәала мацара аҵара рҵон ҳәа. Аԥсны аҭоурыхи агеографиеи алаҳамҵозар, аҵара зларҵоз арҵага шәҟәқәа Қарҭынтәи ироуан, изықәныҟәоз апрограммагьы Қырҭтәыла аҵара аминистрра ишьақәнаргылоз акәын. Аха ас еиԥш аҭагылазаашьа уаҳа аниашьа ыҟамызт. 2014 шықәса октиабр мзазы Аԥсны аҵареи аҵарадырреи аминистр Адгәыр Какоба хаҭала Лада Гал араион Ладатәи ахәҭа даҭааны игәеиҭаз ашколқәа ари аҭагылазаашьа даҽазныкгьы идырҵабыргит. Хықәкысгьы ишьҭыхын иаарласны арҭ ашколқәа рҟны аҵаратә процесс шьаҭанкыла аԥсахра. Уи азын 2015 шықәса ииун 10 инаркны август 28-нӡа Галтәи агуманитартә коллеџь аҟны алагарҭатә классқәа рырҵаҩцәа аурыс бызшәазы рдырра аизырҳара хықәкыс иҟаҵаны акурсқәа ирхыжьын. Арҭ акурсқәа рылҵшәақәеи Гал араион Аладатәи ахәҭа иахьаҵанакуа ашколқәа рҟны алагарҭатә классқәа рҟны аурысшәа ахьиагоу арҵаратә процесс амҩаԥысшьеи ргәаҭара хықәкыс иҟаҵаны, ашколқәа ирҭааит аҵареи аҵарадырреи рминистр Адгәыр Какобуеи уи ихаҭыԥуаҩ Дмитри Гәарамиеи. Раԥхьа изҭааз Ҭаӷьлантәи абжьаратә школ аҟны шықәсык аԥхьа еиуеиԥшым аусмҩаԥгатәқәа ртәы зҳәоз аҩырақәа зегьы қырҭшәала икыдызҭгьы, уажә урҭ зегьы аурысшәахь ииагоуп. Алагарҭатә классқәа рҵаҩцәа кыр ирзымариамзаргьы, иааџьоушьаратәы аҵара шықәс иалагӡаны аурысшәа рҵеит. Семь разделить на три — это два, и остаток один. Минус шесть равно один. 97 разделить на три равно 32. Остаток один. Дойдя до школьного домика, стоявшего поодаль от других, Том вошёл туда шагом человека, который торопится изо всех сил. Он повесил шляпу на гвоздь и с деловым видом бойко прошмыгнул на своё место. Гал араион аминистр дызҭааз Ҭаӷьлантәи Баҭаигәаратәи ашколқәа алагарҭатә классқәа рырҵаҩцәа ргәаанагарала, макьаназы ауадаҩрақәа шрымоугьы, аԥхын изхысыз акурсқәеи аҵара аминистрра аҟнытә рҵага шәҟәылеи аметодикатә материалқәеи рыла иахьеиқәдыршәаз иабзоураны акыр аихьӡарақәа ыҟоуп. Писать они научились, вот уже первоклассники, они у меня, они пишут уже хорошо все. Конечно, допускают ошибки, письмо им легче как будто удаётся. Они читают, они читают все в классе, но запомнить и пересказать, чтобы вот ребёнок пришёл и пересказал текст, им очень трудно ещё пока. Учителя наши тоже садятся, учатся вместе с детьми. Сейчас какие предметы у вас на русском? Все: русский язык и литература, само собой, математика на русском языке и природоведение тоже на русском языке, музыка, конечно, на русском языке. Все. Оно очень нам помогало, чтобы мы что-нибудь вот научились бы. Очень хорошие специалисты нам преподавали, там ходили в Гале, курсы проходили. Мы очень довольны. И вот мы как можем, стараемся. Дети вот тоже уже немножко лучше вот становятся. Наверное, время пойдёт, будут они лучше и лучше. Уажәы Ладагалтәи абжьаратә школ аҟны алагарҭатә классқәа рҟноуп амаҭәарқәа зегьы урысшәала иахьахысуа, аха аԥхьаҟа аиҳабыратә классқәа рҟынгьы арҵаратә процесс аурысшәахь ииагахоит. Сентиабр инаркны, актәи инаркны аԥшьбатәи акласс аҟынӡа аурыс бызшәа, ну, Аԥсны апрограммала ииаҳгахьеит, ашәҟәқәа досу школцыԥхьаӡа иаахәаны ахәыҷқәа ирзаҳшеит. Ашәҟәқәа рзыҳәан уажәы аиԥҟьара ҳамаӡам. Нас апроцесс, егьырҭ апроцессқәа реиԥш ауадаҩрақәа ацуп, ҳәарада, акурсқәа арҵаҩцәа рзыҟаҵара азыҳәан аԥхын имҩаԥаҳгаз даараӡа аҵакы амоуп, избанзар ирыхәеит. Шаҳҭахуҵәҟьа иҟаларц азыҳәан еиҭа аамҭа аҭахуп, ҳәарада, аха иҳалшо ала, хьаҵра ҟамҵакәа, ҳџьабаа зегь адҵаны, ҳахшыҩ зегь адҵаны аус азыҟаҵара ҳаҿуп. Ҳашҭа ақыҭаҟны иҟоу ашкол аҟны аҵара рҵоит 250-ҩык инарзынаԥшуа ахәыҷқәа. Уи арҵаҩратә еилазаареи аҵареи аҵарадырреи рминистр реиԥылараан иазгәаҭан аурысшәахь аҵара процесс аиагаразы ирымоу ауадаҩрақәа ртәы. Насгьы аҳәара ҟарҵеит арҵага шәҟәқәа еиҳа имариоу апрограммала ишьақәыргылазарц. Гал араион Аладатәи ахәҭа ашколқәа рҭаара анаҩс, Адгәыр Какоба имҩаԥигаз агәаҭарақәа реихшьаалақәа ҟаиҵеит. Абра хԥа-ԥшьба ашкол ҳахьнеиз, иаҳбаз, дара ҳзыҿцәажәаз арҵаҩцәеи ахәыҷқәа рурокқәа рҿы ҳахьыҟази иаҳбеит аихьӡарақәа шҳамоу, ус анакәха, ииашаз амҩа шылаҳхыз, аха иҟоуп иҵегьы аусура ахьаҭаху дара арҵаҩцәа разыҟаҵара аганахьала. Иахьа избаз уиоуп, иаҳа ибзианы иазыҟаҵаз арҵаҩцәа рыклассқәагьы иааџьоушьартә абас ахәыҷқәа урысшәалагьы иаԥхьоит, игылан ажәеинраалақәа рҳәоит, уимоу аҳасабра азыҳәангьы аурысшәала ирызҵаӡом ҳәа арҵаҩцәа ишсарҳәозгьы, иахьа шәаргьы ижәбеит, иагьаҳасабуеит, уи иагьахцәажәоит. Ҳара иахьынӡаҳҭаху макьана иҟамзаргьы, ҽаангьы, аринахысгьы ушьҭа, иҵегь ушьҭа ҳахьақәыӷәӷәаша, иаҳа аус здаҳулаша иаҳбеит. Аринахысгьы ахылаԥшра ҳҭалоит. Анаҩс Гал араион аҵарадырра аҟәшаҟны уи аусзуҩцәеи аминистрра ахаҭарнакцәеи злахәу аилацәажәара мҩаԥган. Уа иазгәаҭан Аладатәи ахәҭа иаҵанакуа ашколқәа рҟны арҵаратә процесс амҩаԥысшьа ахылаԥшра ҷыда шаҭатәу, мызкахь знык иадамзаргьы ара арҵара урысшәала амҩаԥысшьа шцо азы агәаҭарақәа шымҩаԥгалатәу. Амра Џьынџьал-ԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Уаҵәы амш зеиԥшрахо ҳлырдыруеит Афина Жьиԥҳа. Хәлыбзиақәа, аӡқәеи аҳауеи рҭагылазаашьа амаҵзура излаанацҳауала, уаҵәы амш аҭагылазаашьа аҽаԥсахуеит. Избан акәзар, анырра анаҭоит мраҭашәарантәи иааиуа аҳауа қәыӷәӷәара ҳаракы. Уи абзоураны ақәа леиӡом, аха амш шәшьуеит. Ҽынла аҳауа ԥхара 10 градуск рҟынӡа инаӡоит, аԥша изаатуп секундк ала аласра 5-7 метр. Аҳауа қәыӷәӷәара ақәнагаҿы иҟоуп, аҳауа ацәаакыра ҳаракуп. Амшын Еиқәа аԥшаҳәа иахьаҵанакуа аԥсҭҳәақәа хылоит. Аԥснытәи ашьхақәа ирыԥну аибӷа иахьаҵанакуа уахынла 2 градуск, ҽынла 2 градуск рҟынӡа иԥхарахоит. Ԥсҳәы уахынла 2 градуск, ҽынла 2 градуск рҟынӡа иԥхарахоит, ақәа леиӡом. Лаҭа уахынла 0, ҽынла 3 градуск рҟынӡа иԥхарахоит. Аԥсны мрагыларатәи ахәҭа Гал иахьаҵанакуа уахынла 2 градуск, ҽынла 8 градуск ыҟоуп. Тҟәарчал уахынла градуск, ҽынла 5 градуск рҟынӡа иԥхарахоит. Очамчыра уахынла 3 градуск, ҽынла 8 градуск ыҟоуп, ақәа леиӡом. Гәылрыԥшь уахынла 3 градуск, ҽынла 10 градуск рҟынӡа иԥхарахоит. Аԥсны мраҭашәаратәи ахәҭа акурорттә қалақьқәа Гагра уахынла 4 градуск, ҽынла 10 градуск ыҟоуп. Пицунда иахьаҵанакуа уахынла 3 градуск, ҽынла 8 градуск рҟынӡа иԥхарахоит. Гәдоуҭа уахынла 4 градуск, ҽынла 10 градуск рҟынӡа инаӡоит. Афон Ҿыц уахынла 5 градуск, ҽынла 10 градуск ыҟоуп. Аԥсны агәеисырҭа Аҟәа аҳауа ԥхара уахынла 4 градуск, ҽынла 10 градуск рҟынӡа иԥхарахоит. Амшын аӡы аҟәандара 10 градуск ыҟоуп. Ацәқәырԥара мчыдоуп. Ажәлар разгәаҭарақәа рыла, март мзазы лассы-лассы аӡымҩас абжьы духар, иааиуа амшқәа рзы ақәа леиуеит. Сара иахьатәиала абзиараз ҳәа шәасҳәоит, ҳаибабоит уаҵәы. Аинформациатә дырраҭара абри ала ихыркәшоуп, шәареи сареи иаарласны ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.